Yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, Sardawq Yaerbyan ma. Ngar-aq, Hoqyuf-anr jawr nae Miqyaer gar mrluf ma. Iqnan ngar sarkir kaqlar-eu-aq, Miqyaer nae ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu garkawv pyeuf-eu mae. Yaerbof lafkhoer Yeqsur zanqler paq-aer ghae jeq mr-euq ngaqshaq nyiq mawr nae tsawrhaq ngaq hir ghaq-anr bidzaq-eu guiqlanq khoer ngaq-euq zawf khoertav keuvle-euq mae. Aqjeq aqjox-aer keuvle-a aernar, 2019 khof lafkhoer ngar yar maqmr-a. Kaqmurcaf tiq baf nyiq baf anq-anq-aer jawr-euq ma. Aerkhawf ni ngaq-euq zawf lafkhoer dzaq-eu maqjir ni yurtaq-eu jeq javlar-eu mae. Miqyaer zanqler paq-aer ghae jeq mrnaeq laf-eu mae. Heunar 2019 khof-eu pyur khoer 2020 khof-anr zmqlar-euq ma. 2020 khof-anr zmqlar-eu khoer-aq, nyiq siq bala lo tiq mawr zeur-euq ma. Lo khoer-aq, aqcawq hawngae maqmuiq maqpoeq-a. Aerkhawf ni ngaq nae hawngae muiq gar poeq gar nae maqgeur gar nae za-euq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr lawr. Teumirnae khoertav-aer maqghaq ni kof siq bala lo keuv tiq mawr par zeur-euq ma. Khoertav-aer maqghaq ni 12 siq bala lo keuv tiq mawr par zeur-euq ma. Heu khof 2020 khof lafkhoer taef-aer smq mawr zeur-eu ma. Heu dawqtawvluf Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr mae. Aqcawq ngaq-anr narhaq lar-eu pyur aqgar-euq yur nae zeur le laer aer ngae, kaqmurcaf anqgar teugar-euq yur nae zeur-euq ma laer aernaeq mae. Guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf mqtav nae lar-euq mae. Aqcawq maqjan deuq maqjan, tov ghae-aer anqgar nae tov zanya laf laer aernaeq laf-euq. Aerkhawf heugar hawluf-eu yawqghaq nav jan taef-a laer ngar noeq ma. Ngar Miqyaer-euq gharduq khanqsaer jaev ma. Yeqlaqmir yawhuiq 9 yawnyir 23, 24 lafkhoer aertaq-euq, nawr tsawrganr anr mirnae tsawrganr khanqsaer taq dzae, baoq anr mirnae baoq khanqsaer taq dzae, pyurshuir myawqganq anr mirnae pyurshuir myawqganq khanqsaer taq dzae. Nawr khanqsaer dzae mawf nar, Miqyaer-euq tsaq-eu dawr-eu jeq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-awr nae Miqyaer-anr siqnya-eu jeq taef-aer khanqsaer dzae-awq laer aertaq-euq mae. Ngeur mae. Ngaq nae zataq-eu pyurpaq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mirnae, ngar yawmuiq tiqjeq-iq maqnymr. Jaceuq-eu sanqbof 34 yawnyir 10 lafkhoer aertaq-euq, arlar tsaqshir zaqguq maef gar keuv khawf, Yahweh Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq yawmuiq tiqjeq-iq maqnymr-a laer aertaq-euq mae. Heugar hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu Miqyaer mirkhanq jeqhu khoer-awr, nawr khar loq khar mawf-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer aqyawf bifnaeq laf taef-a laer aertaq-euq mae. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Uqduq tanq ma de.